Makan mie ayam dulu yuk. Wah, uang jajan aku udah habis. Aku jajanin deh. Oke. Halo? Iya, kenapa, Pak? Iya. Mbak, kata Babe jangan bilang-bilang emak kalau Babe lagi sakit gigi, nanti Babe malu. Makasih, Mbak. Udah, Be. Yayang. Waduh. Abang lupa. Iya, orang dari tadi nemenin Salim bikin iklan baris. Yaudah deh, Bang, tanya-tanya dulu. Kenapa? Bini gua minta tolong cariin orang buat bantuin dia bikin kue. Lu udah kenalan, Lim? Agak tahu gua. Udah gua tanya-tanya dulu dah. Emang masih sekarang juga apa? Ya elah, Lim, lo kayak nggak kenal mertua gua aja sama kayak bapak lu. Kalau keinginannya kagak dipenuhin, nyap-nyapnya pedes, kayak makan gado-gado cabai 10, pedes. Gimana? Kata Mbak Surti, Bang Deddy belum nemu, Mak. Kalau kata Bang Ojak, masih nyari yang cocok. Oh, seperti itu. Ya udah, Tati pulang dulu ya, Mak. Ya dah, tapi jangan lupa cari juga. Iya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Mas, Bisa nyuci helm nggak? ya bisa tuh. Cuciin ya Mas, 2. Tapi agak lama Mas, soalnya lagi rame. Nggak apa-apa Mas. Ya udah. Tini, Tati. Lu udah balik jadi TKW dari Cina? Gue bukan dari Cina, dari Hong Kong. Oh, gimana? Enak nggak kerja di Hong Kong? Gue udah gak kerja lagi di Hong Kong. Dipecat. Kontraknya habis. Lu di Hong Kong kontrak? Gue udah balik ke sini. Tapi nganggur lagi. Oh, nganggur. Dari mana? Saya habis makan, Bang. Kalau Bang Salim dari mana? Kok baru kelihatan? Habis ngojek. Habis pasang iklan baris sama si Ojak. Terus motornya udah ada yang nawar belum, Bang? Ya belum lah. Iklannya juga baru mau dipasang besok di koran. Oh iya ya. Bang Salim, ngomong-ngomong, kalau pasang iklan baris di koran teh mahal nggak? Lumayan. Lumayan mahal apa lumayan murah? Lumayan mahal. Mot. Mot. Lo ada kenalan cewek kagak? Astagfirullahaladzim. Bang Ojak mau cari bini lagi? Sembarangan aja lo kalau ngomong, bukan buat bini. Buat bantuin emak bikin kue. Cewek yang gue tahu sih cuma emak gue doang, Bang. Tapi dia bisa, Bang, bikin kue. Ah, kagak dah. Emak lo cerewet, terberantem lagi mertua gua. Emang emak gue burung beo. Hey Jen, lagi apa? Oh, Ineke mau kerimbat nih. Iya, kamu mau ikut nggak? Oke. Assalamualaikum. Bu. Ya Iya, Pak. Bapak sudah pulang. Ya, kan tadi Bapak bilang mau pulang cepet. Bapak kok kelihatannya lemes begitu? Sakit? Enggak, cuma lemes, kelayangan, sama ngantuk. Sebentar ya, Pak. Makan mie ayam dulu yuk. Wah, uang jajan aku udah habis. Aku jajanin deh. Oke. Halo? Iya, kenapa, Pak? Iya. Iya, Bunga langsung pulang. Sorry ya, kita nggak jadi makan mie ayam. Bapak suruh aku pulang sekarang. Halo? Mau berangkat sekarang? Oh iya. Mas, Ya, udah jadi belum Mas? masih dikeringin, Mas. Berapa lama lagi? Sekitar setengah jaman lagi. Nggak bisa lebih cepat? Bisa, tapi helmnya masih basah. Mau? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang bilangin ke emak, abang kagak bisa nemuin orang buat bantuin bikin kue. Nggak apa-apa, Bang. Tati udah dapet kok. Siapa? Tini, teman SMA-nya Tati. Dia baru pulang kerja dari Hong Kong, sekarang lagi nganggur. Lo kenapa nggak bilang dari tadi kalau udah nemuin orang buat bantuin bikin kue? Ini Tati bilang kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bapak sama ibu mau kemana? Mau jalan? Kemana? Nonton. Ikut. Bapak sama ibu perginya mau berdua aja. Tapi tenang. Nih, Bapak kasih kamu uang jajan. Kamu perginya sama temen kamu aja ya. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo? Oke. Oh. Assalamualaikum. Salam. Ini Mas, helmnya udah, Mas. Berapa Mas? 20.000. Makasih ya, Mas. Kok bisa pergi? Iya, bapak sama ibu mau pergi berdua. Jadi aku disuruh bapak pergi sama temen. Oh. Ih, genit. Aku kelilipan. Pur! Tadi si Ineke sama si Cencen pergi ke salon, dianterin sama Ojak sama Tisna. Kalau lu mau ikutan, katanya, lu nyusul aja. Yang bener lu. Ah, lu kalau kagak percaya, lu telepon aja Ineke. Halo Ineke. Oh. Ya udah. Gue nyuci rambut di rumah aja.